waktu Kia mulai di Mekah Al-Mukarromah seperti ini. Nah, bagaimana cara berwudu saat darurat di Tanah Suci Mekah? Teman-teman bisa simak penjelasan dari Pak Kiai berikut ini. Selamat pagi semuanya, selamat pagi dari Arab Saudi. Saat ini jam 2.33 waktu Arab Saudi. Dan kita sedang bersiap-siap untuk menuju Masjidil Haram. Insya Allah kita mau berdoa di sana. Doain teman-teman. <gurut> Dan juga berdoa untuk kita sendiri kita mau menikmati waktu sholat tahajud dan berdoa di sana berlama-lama guys karena hari jumat ini kita tidak ada agenda selain selain jadwal sholat jumat untuk bapak-bapak jadi hmm, ini ceritanya waktu bebas yang diberikan untuk para hmm, jamaah yuk kunci-kunci kunci jangan ketinggalan atau langsung tangga aja biar nggak kelamaan. Setelah hari pertama kemarin menunaikan ibadah umroh bersama rombongan, sekarang Rika aja store pengen berdua saja dengan Pak Riko untuk kencan romantis di depan Ka'bah. <tus Hotel> <gulur> <tus mistakes> <tus spike> ah. Bismillahirrahmanirrahim Udah sampai di depan hotel guys jidang, jidang. Jidang. Situasi pagi ini Jam setengah tiga wow. Seperti ini wow. Ternyata nggak kerasa Kalau ini tuh masih malam ya Nih rame banget Dan cuacanya ini hangat Bismillahirrahmanirrahim Yuk kita mau menikmati langkah demi langkah di sini ini hmm, di sini banyak toko-toko guys toko-toko souvenir hmm. Hmm. assalamualaikum eh hey, pak aku tak semprot-semprot pak semprotnya gimana pak hmm? Oh, yeah. Tuh. Nah, nih. Deket banget kita sama Masjidil Haram. Tuh. Di situ jam tower tower jamnya sudah kelihatan kan? Tuh di depan situ kita. Cuma jalan kaki sebentar aja sampai, guys. sudah ditinggal Masya Allah guys. Semoga teman-teman segera bisa ke uh, kesini ya. Amin amin ya Allah. Luh. Oh, di situ pertokoannya yang banyak tuh, Mas. Oke. Okay. Jadi, Nanti, kalau kita udah punya waktu luang, kita pokoknya akan menjelajahi pertemuan itu. <laughs> Nggak beli sih, cuma penasaran aja. Biar kerasa vibes-nya gitu loh, guys. VIBES TRAVELING lah. Di dalam ya. juga Pak, udah ramai sekali kalau seperti ini ya. Nah, ini musim, musim umroh. jam-jam kiamul jam lail ya jam mustajab jam kiamul lail jadi ini semua orang-orang ini mau menjemput keutamaan kiamul lail di Masjidil Haram ih bayi-bayi di sini lucu-lucu Allah masya Allah <laughs> kayaknya kalau kepengen kalau ketemu sama bayi anak-anak di sini pengennya langsung direkam <laughs> Perjalanan di sepertiga malam di Kota Mekah menuju Ka'bah ini adalah untuk yang pertama kali, di mana saat ini bertepatan dengan bulan Maulid atau bulan kelahiran Rasulullah Nabi Muhammad SAW, dan ini hari Jumat dini hari. Assalamualaikum, kalau disapa orang sini gitu, guys. Assalamualaikum, hajah. Assalamualaikum, haji. Amin. Waalaikumsalam. Tuh. Itu kendaraannya mobil-mobil Camry, guys. Di sini taksinya Camry. Di sana itu crowded banget ternyata. <tuh> Padat macet. Kita <Okay>. lewat mana? <tuh> Waktu Qiyamul Lail di Mekkah Al-Mukarromah seperti ini. Jika kamu membayangkan sholat tahajud Qiyamul Lail di Masjidil Haram di depan Ka'bah persis dalam suasana yang hening dan intim untuk berkholwat dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kamu salah besar, guys. Karena yang ingin berkholwat dengan Allah di sini bukan cuma kamu doang, tapi kami semua dan mereka semua berbondong-bondong menuju Ka'bah ingin bertakorup kepada Allah di sepertiga malam di mana ini Jumat Mubarak dini hari. Seperti yang aku baru tahu bahwa Jumat di Mekah ini ditetapkan sebagai hari libur. Setelah melewati eskalator ini, bisa kita lihat pemandangan yang sama seperti liputan dari youtuber-youtuber lain yang sudah besar tentang suasana di depan ini. Teman-teman bisa lihat, mereka yang tiduran beralas lantai, beratap langit, mekkah adalah jamaah umroh backpacker yang kebanyakan dari negara-negara tetangga Arab Saudi. salah satu syarat tawaf haruslah dalam keadaan suci atau dalam keadaan berwudhu seperti saat kita mau melakukan ibadah sholat ini aku sedang berwudhu atau bersuci nah bagaimana cara berwudhu saat darurat di tanah suci Mekah teman-teman bisa simak penjelasan dari Pak Kiai berikut ini bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim nah, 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 Istibah bismillahirrahmanirrahim. tidak harus selatan, tapi sudah ketinggalan kehilatan aja di di bas sepatu rambut ingat dua on, setelah ini kaki sama kurang dari perempat hai bu, dan bu Pak Riko sedang berwudu karena sebentar lagi kita akan masuk melalui gerbang 79 yang ada di belakangku ini, guys. Nah, kita akan masuk ke sana melalui pintu 79. Kita nunggu Pak Riko sedang bersuci. Nah, ya. sementara semua orang sudah berbondong-bondong masuk ke Masjidil Haram. Kita lepas sandal dulu dan kita masukkan ke plastik. Hmm. dzam-dzam ayo mengintip tempat shof salat di bagian dalam Masjidil Haram shof-shofnya soft ni la laha illallah wahdahu la syarikalah Sebelum melaksanakan Qiyamul Lail, sholat tahajud dan sholat-sholat sunat yang lain Serta ibadah-ibadah yang lain Pertama yang akan kita lakukan saat pertama memasuki Masjidil Haram adalah tawaf Dan kali ini adalah tawaf sunat Tawaf sunat ini merupakan tawaf yang dilakukan setiap kali Seseorang memasuki Masjidil Haram Dan bukan dalam rangkaian rukun haji dan umroh Tawaf sunat ini bisa dikerjakan kapan saja apabila memungkinkan, tanpa perlu diikuti dengan sa'i dan tahalul. Sama halnya dengan tawaf rukun haji dan umroh, tawaf sunat juga dikerjakan sebanyak tujuh putaran, mengelilingi Ka'bah dengan tata cara yang sama. Bersamaan dengan mengerjakan tawaf, kita bisa memanjatkan doa ataupun membaca Al-Quran. Itu terserah teman-teman. بسم الله الله بسم الله الله بسم الله الله بسم الله الله يا عظيم عذاب النار عذاب النار واجعلنا واجعلنا, واجعلنا مع الأبرار فعَلَ أَبْرَارِي في رحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الله سلي الله على محمد صلى على محمد صلى الله على i am a situasinya adalah Jumat pagi dan kita yang lagi sholat, lagi ngaji, lagi ibadah itu kita digeser-geser alias digusur-gusur sama petugas kebersihan ini guys karena ini mau persiapan sholat Jumat yang sebentar lagi jadi mau dipel gitu ya, nanti kita balik lagi ke sini kita sekarang kita mau balik lagi ke hotel buat makan sarapan pagi Tapi sebelum jam 10 kita balik lagi ke sini semoga nanti kita jangan telat kalau telat nanti kita udah kepenuhan gak ke bagian tempat di sini oke okay? 还死的不咯？